Izinyanya zakho azingomanxila. Izinyanya zakho azingomanxila. NangoLwesingaphi azisoze izinyanya zakho zikufune utywala ukuze zikubusise okanye zikukhanyisele. Akukho nenye into eyozenze izinyanya zakho zikufune zichenene ukuze zibe ziyakwazi ukukhanyisela, zikukhusele. NangoLwesingaphi abantu abadala abaphambenanga bethuna. Abantu abadala abaleli ukuthula abaphambenanga. Bengaphambenanga nje abazange balale ukuthula, bengamanxanwa amanxila afuna utywala ukuze kwenziwe amasiko. Masingayibhudi loo nto, masingayibhudi tu loo nto. Xa kufuna unxilwa makunxilwe, kodwa ke makunganxilwa egameni lezinyanya, makunganxilwa egameni labantu abadala, makunganxilwa egameni lesiko. Kwaye makungenziwa misteyikhi yoba kucingwe fanuba kukho into utywala ebubaluleke ngayo xa kusenziwa amasiko wethu. I hope ivakele, Tyu.